Implement! Implement! Unity! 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 Impose solution! Implement! Implement! No solution! Our strength! Impose solution! No, no, no! Impose solution! No, no, no! Implement! Framework Agreement! Implement! Framework Agreement! Implement! Framework Agreement! No solution! No peace! No solution! No peace! We demand political solution! We demand political solution! PM Modi! Walk the talk! PM Modi! Walk the talk! PM Modi! Walk the talk! We demand political solution! We demand political solution! We demand political solution! Solution! No peace! No solution! No peace! We demand political solution! We demand political solution! We demand political solution! We demand political solution! The Father will give you. Rāzangkahai Tangkhul ithumnao saikorali United Naga Council, ANSAM, Naga Women Union, kala Tangkhul Frontal Organization saikorawui mayuk eina ringkaphā salam khami eina ngasoda, aja rally hili participate sākhamiwui ningyāng phongshokda lei. Mikumo akhawui mashun kathei, mikumo akhawui pangshap kachiya, khalattawui mashun kathei hi pangshap lei da hānga. Society akhawui pangshap hi kali leikhala jiakha, khokkha kasā hi pangshap lei da hānga. Khipākhana i Tangkhulnao sāra, i Naganao sāra da kapangkakhui maningmana. Kha, Varivarana maram leida, na iwui purpose lei kajiwui vang Tangkhulnao sāda ngasakna. Aja hithāda ithumli khokkha kasāwui lungli hithāda shokngasakda khalei kaji hi, leida khaleiya mibingwui ningyāng khaungmang maningla, kasā Akhavāwui ningyāng khaungla ngasāra kaji nathum saikorali hāngngai. Ajawui Naga People's Rally for Resolving Indo-Naga Political Issue Based on Framework Agreement wui kashir gathering hi hithāda zatvāra. Haokaphok seihā kala sokhami seihā hi Reverend Somi Kasomoshi, Pastor UTBC na sāmira. Chiwui thili ithumwui short speech khuira Ngachonmi Chamroi, social activist. Chiwui thili changli UNC wui eina khuira Thojon, former President, United Naga Council, ana khuimira. Kala special number hi Miss Varelin Kashung, class 11 student from KTL Excel Higher Secondary School, ana sāmira. Chiwui thili memorandum, endorsement, kala message from Global Naga Forum hi leira. Vote of thanks khuira Aaron Johnson, Vice President, Tangkhul Naga Long na khuimira. Chiwui thili Tangkhulwui kathāna saikorana ngarumlaga UNC na thānda ithumwui memorandum hi Deputy Commissioner li misangra. Ara ithumwui gathering hi kavāpai khavai Reverend Somi Kasomoshili seihā sāmi khavai sammi khalei. Kazingramli khaleiya Varivara, Haopamli pamlaga Israelnaobingna kachap, ringkhanga, khangahui, nana shākhami chiwui vang, athumli ningkhān samphang sāka. Aja zimikshola Naganaobingna chapda khalei, chara tāda khalei, Prohona khamit milu. Naganaobingna ringada khalei, ngahuida khalei, okathuina kashāmang maningla kazingramna shākhami kasā khavai shokda khalei, Nagawui adazarni shongfa zatda makakhui thāda khalei hi, nao mapharā kathei thāda leida khalei hi, nana chimromi kahaiya khangazanabingli ningkhānmi khavai, kachāmabingli ningkhānmi khavai, khamahong eina leida khalei chili ngavaimi khavai, zākhavai mangkhavai makhaleili chichumli eina okthui khavai cross chi thimi kahai chi, mingaremli khuirāda khalei hi Prohona khuimilu. Mashāngvana laa sāda khalei hi ringkaphāwui laa maningla chapchātwui laa sāda khalei hi kazingramna nashunglaga khanganāmilu. Yaokahoma ithumbingna thānda nawui miyur saikorana morei sākahai nawui yaonaowui ashee china kapheomilu. Ithumwui morei sākahai saikora Proholi ning kateili nana kapheomilu. Kha ithum Naganaowui mirin shongza khangakhui, paibang mayingkahai, zatda makakhui saikora hi Prohona rākhangkhui khami kasā ngasakmilu. Ithum sikuili, sikui garili, raikhaili, pangshapli machihānlāka, nawui kazingramli chihānlaga, nana thāda mikahaiya nawui ngarei, i khipālikha rai sālaga rākapam maningla, kha Naganaobingli ramsom khamathā mida pamda khaleili ning nganungda okthuingaiya. Ithumli chingri kahai chi khamilu. Chiwui vang eina aja zimiksho okathuina Nagawui tuishot hi shākhami mang maningla, Government of India wui akhavābing mangli ithumwui wuklungli ngashaida khalei hi mikasang mang maningla kazingramli mikasang sākhavai rāmilu, Manglā Kathara. Nalaga Israelnaobingli ngatangkhami Varivara, na aruila ringdalei. Chiwui vang eina manāla makakhuiya kazaila khangatong thāda leida khalei saikora hi Prohona mashungmi khavai, kokatro khalei saikora hi Prohona ngatarmi khavai, Varena rānganingmilu da seihā sādalei. Manglāwui rai, otram kasāwui rai, pohai kasāwui rai, hili Proho mazangakha ithumwui ramre. Kha Prohona nganingmida, khamashung khangarong chi, kongra thāda rongrāmida, chiwui alungli, Naganaobing shimānhaoki kajiwui eina, ngaphumhaoki kajiwui eina, khararchan saikorala tangmangting eina phuihaoki kajiwui eina khangatok ngatangshokmi khavai, kayāng kharei hili ithum nawui ming singda nganingda seihā sāda khalei hi Prohona kakhuimilu. Akhava sāda khaleiyabing, uniform ngavaida khaleiyabingnala khamashung chiwui alungli lukhamashan leikashiwui eina otsak eina sāshap khavai athumli rāngachonmilu. Yur yot mangāli thānda khaleiyabingnala thānshokshap khavai thangkhamei awor thānkashapwui pangshap chi athumli khamilu. Program hi nali horsangda, ithumwui mirin nali khamina. Ot mangā saikora, yurwui ot mangā saikora, chān kazek chi athei khamathei ngasāngasak khavai nali horsangda seihā kasā Jishuwui mangā eina kakhuimilu. Amen. Now, for short speech, I call upon Sir Ngachonmi Chamroy, social activist. I would like to thank the organizers for giving me this opportunity to speak. While welcoming the UNC team, let me take the liberty to speak in Tangkhul. I hope you will bear with me. Atam matangkhavai, atam hi address li chungna waste masāla straight point chili vākhavai sāga, atam chungda makhuimara. Ishi Tangkhul hi pivā naikhali, aja hi zingkum kasāngkhawui thili mi chungmeithuida kharā rally akhana da theikhuida lei. Achonthang thuikahai May tarik 3 li, Meiteina Scheduled Tribe kapowui vang eina, Manipur li leida khalei kaphungnaobingna chi masāpailākmara kajiwui protest sāda hiwui arui traffic wui point hili khamatui samphanga. Chiwui eina haophoklaga Kuki, Zo, Zomi group bing eina Meiteibing hi khon kazār eina arui India wui Hangvashim Lok Sabha la, Rajya Sabha la ngapoi ningai na thang kachida khakharar hi ithumna theirāching haira. India saikorana Manipur li focus sākhaung hi aja theimida khalei hi, ajawui atam hi ithumwui thotli, i hithāda theilākra Manipur wui vang India katongana. Tangkhaina, ai, narco terrorism kajipa hi mamayāphalungmara, mangayimana kaji group akha. Kaikhana, ai, hiya shanaobingli khamahong eina parade sāda khalei hipa hiva makhangatha̱na WhatsApp da side sāngaroklaga khamatui atam hitharan hili Manipur li Naganao ithum mokthui thaowa. Kuki Zomibingwui khamatui akha, Meiteibingwui support kasā group na khamatui akha da ithum Naganaobing makhalei thāda TV lila, newspaper lila, apa khamazangla athumwui mang matuithuikahai thāda khalei atam hili ringshida eina aja United Naga Council na organize sālaga kala Ukhrulli TNL na makhokmilaga hikathā rally organize sākhami hi atam hi chālāk haira da khuida lei. Kala ajawui zimiksho hi international wui indigenous people wui zimikshona. Significant sālāk kahaiya zimikshona. Ithum Nagawui tuishot hi Framework Agreement khiwui vang eina Ceasefire sāda zingkum 26 rāhaira. Ara framework agreement la zingkum chikashada haophok haira. Khiwui vang eina aruila laga implement masāthu, khiwui vang eina Kuki eina Meiteiwui vak ngazek thuikahai do, kaji hi yarui saikorala machukda leira. Flag eina constitution mazangakha tui hi makupsangpaimara kajiwui vang eina India na chiran kachāng ngazek rālaga zingkum 26 lang ceasefire sārailaga aja ning makhai thuikahai hi khiwui vang khala kaji hi ithum yarui saikora phaningda leira. Aya chong thangchang shongfali lungkui kathamli zangsai ithumla volunteers. Aja ithum nao leihailaga aja khamatui atam rāluikahaina. Ceasefire sāda thar atam chili khaprābing ara MA tamkuplaga ara phuthuihaira, shimpan thuihaira, atam kasāngkha thuihaira. Kha aja eina rāshungda khiwui vang eina aruila matharrang kaji khala kaji atam tharan, ithum saikorali ithumwui chief negotiator Th Muivahna talk hi masāranglakha comment mikahai akha phaningngarumngai. Any future negotiation should be from a position of strength. Any chāng ngazekra chi sālala, tai sāda athumna mangazekmara jiakha ithumnala hi sāra chi kashapwui position akha eina ngazek phalungra da ana hānga. Tai sāda chān mangazekla, ai mamimara jiakha chaoda ithum kasā eina ai thākha thāhaosa jikapai maning, thākha ithumla hi sāra, either ceasefire kakaila, jiakha ithum armed struggle la haophokluishit kajila, or ithumna sākhangayi ot chi sāluishitki kajina kajiwui pangshap eina yaruiwui support zanglaga chithāda negotiation haokaphokna. Kha aja khiwui vang eina India na hithāda chāngna remhao khala kaji atam tharan, maram kachungkhawui ngachaili akha khani atam hitharan hili phaningungngai. Mataimeithuida ithumwuili problem yur kathar shokki kaji sāthuihaokada, hili aphei kasā, hili apāngnao kasā, machi kasā theinao, hi hiyākha sānghaosila kaji atam tharan mi saikorawui opinion hi mangaraichaipaimana, ngatei phalungra. Jihaokada ithum negotiate kasā hi, India mangli negotiate kasā maningla, ithum eina ithum alungli negotiate sāda khaleina. Hi negotiation wui irāna da khui. Hiwui hili ithumwui alung hili problem resolve masākathei leihaowa de. Ithumva hi mapangsangla ngazan kasan katheiwui vang eina, India nala ithumwui weakness, ithumwui adversary bingdala ithumwui khangazan chili capitalize sālaga, ithumli khai kazam miphoklaga, ithumli hithāda chāngna ringkahai atam rāngasakkahai de da khuida lei. Aya, TV khembingna theira, Zaf pāshili, Zeliangrong pāshili. Ashiwui Hozam kajiwui theme eina negotiation ngateida ara 11 li talk khuiphokra da seihā sāmilu da pongaira. Hivak NNPG kaji pāshinala akha, hili akha khamatui thāda ithumwuili, Naga society li ngakai kazam kajiwui picture thāda theingasaklaga, kasā hi ithumwui adversary bingna ithumwui weak point chi phākhuilaga sāda lei de. Chiwui vang eina ithumna hi arui hikathā rally wui tanja hi khuilaga, retrospect sālaga, ithum khalattawui vātda khalei pā chili, ithum eina kha eina kha negotiate kasā, organization eina organization, tribe eina tribe negotiate sākhui kathei, ithum khalattawui problem resolve sākhui theilaga, makain tā ngasakla, ithum khalatta pelap sākhui kashap kaji hi arui shilak eina ina machan sangngaida lei. Movement hili i personal akha sāda hānglu jiakha, ila ishāvā thisanghaida lei, ikatola thisanghaida lei, ili chungmeikharda, ishiwui shimkhurli chungmeikharda suffer sākahai kachungkha zangda leira. Nagawui family saikora yur hiwui movement hili machigatmana kaji khipākhashi mazangluimana, chotchānghaira ithum. Aruila, vāki kaji hilila, avākhara Th Muivah thihailala, iwui theikakhuili, rai hi matharranglakha eina tangda mapupmara. NSCN yarkhok lākhokva, sokhangasai, pidalaga thihaisālala, thot khangatei hili really zangda khalei, aja iwui naola zangda lei. Generation khangatei rāluilaga rāhaophokluishitra. Ithumna masālu jisālala sāluishitra. North East li kala India li chingri kahai, ithumwui tui hi matharranglakha North East li chingri kahai marāralākmara kaji hi langsolāk eina hāngshap. Aja Kuki eina Meiteiwui solution, Nagawui solution hi makhuila Meitei eina Kuki mangli significant sālāk kahaiya, meaningful sālāk kahaiya, kala lasting sālāk kahaiya solution khuirāshapra da mashitsanglākmana. First, ithumwui Nagawui tuishot hi matharsangranglakha North East li chingri kahai marāralākmara kaji hi Government of India li hāngchiphungngaida lei. Hi kahāng eina ngasoda, aja hili rāzang kahaiya kharikpu saikorana ithum pingai vāngai kahaina khalei hi ithumwui spirit renew sāluishitlaga, ithum khalatta nguikahai chi reinvent sākhuiluishitlaga, atam hili adapt sākhuilaga, strategy kathar eina ithum saikora, with this renewed spirit, ithum saikora hi khanaowa victory, khayuiya philan chi makhuiranglakha eina tangda ithum muivārumser kaji hi kasatsunglaga hina khangachang sāhaowa. Ningshilāk haira. We were worried that the rain might disturb us. However, we have a very good weather today. God is good all the time. God is good all the time. I also like to take the privilege to introduce a member from UNC, a team from UNC, joined by ANSAM and Naga Women Union, Sir Ko John. Kindly rise. He is the former president and currently the advisor to UNC. And also Kapani Lorho from ANSAM, Sochingam Kashung from ANSAM, and Miss A Hoibila from Naga Women Union. Thank you. Now, we also have a short speech from United Naga Council. I would like to request Sir Ko John, the former president of United Naga Council, to take his time. Respected Tangkhul Naga Long leaders, TKS, Sanalon, Tangkhulki elders, my dear Tangkhul countrymen, women, students. Today is a great day that God has given us a beautiful time. Since yesterday we have been having apprehension, but then today we thank God that we have a beautiful weather. I'm here on behalf of the United Naga Council, and I would like to share some of the thoughts on the ongoing situation. Friends, I am proud that the Naga political struggle has withstood the test of time and challenges till this day. Naga struggle, political struggle has withstood the test of time and challenges till this day. That will be my concept of sharing with you. Our forefathers from the British time, they have left us a message when they submitted the makhoina Simon Commission da memorandum submit tauva matamda kari haibra hailaga, "Leave us alone in case British India dagi thokhrani," haibase manam khangkhaiba. Adudagi ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯅ 1929 ꯗ Simon Commission ꯗ memo ꯗ ꯏꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ sentence ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯔꯒ, it is very popular and it is very striking, and that message is still strong and clear. ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕꯅꯤ, "Leave us alone to determine for ourselves as in ancient time" ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯁꯤ message ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ 1929 ꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ movement ꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ North East ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ North East ꯗ state 7 ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯖꯥꯇꯤꯁꯨ ꯖꯥꯠ ꯖꯥꯠ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯖꯥꯇꯤꯁꯨ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝꯗ why Nagas and other North Eastern states say movement ꯁꯦ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯈꯔꯅ ꯁꯤ Professor ꯒꯥꯃꯨꯃꯩꯗ ꯍꯪꯕꯅꯤ꯫ Professor ꯒꯥꯃꯨꯃꯩꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤꯁꯦ, ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ history, ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ struggle, ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ history ꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯉꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯖꯥꯇꯤꯕꯨ mix up ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ difficulties ꯂꯩꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯒꯥ leader ꯁꯤꯅ movement ꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎ lead ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯠꯄꯁꯦ ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯅ Professor ꯒꯥꯃꯨꯃꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ movement ꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯉꯦ꯫ 1947 ꯗ, in the month of June, June ꯒꯤ ꯊꯥꯗ, 1947 June ꯒꯤ ꯊꯥꯗ Nine Point Agreement ꯑꯣꯏꯅ sign ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝꯗ British India ꯅꯦ, British ꯅ, British India, British government ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝꯗ Nine Point Agreement ꯁꯦ British government represent ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ Governor Akbar Hydari ꯗꯨꯒ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ P.F. Adam, ꯃꯥꯒꯤ Assistant Secretary, ꯑꯗꯨꯒ Commissioner Paul Chasi ꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ 3 days ꯐꯖꯅ deliberate ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Naga National Council ꯒꯤ leader ꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯅꯔꯒ, after 3 days, they have thrashed out the Nine Point Agreement. ꯑꯗꯨꯒꯤ Nine Point Agreement ꯗꯨ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒ, ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ self determination ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯦ, 10 years ꯀꯨꯝꯕꯗ interim set up ꯇꯧꯔꯒ, after 10 years say, 10 years set up ꯇꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯨ Government India ꯒꯤ guardianship ꯀꯤꯗ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ after 10 years ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ Naga will decide again ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ agreement ꯊꯝꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯨ if Government of India ꯅ honor ꯇꯧꯔꯒ, Government of India sincere ꯑꯣꯏꯔꯒ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯨ ꯐꯖꯅ uphold ꯇꯧꯕꯤꯔꯕꯗꯤ, the situation could have been today different. We could have been in a different position. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯝ struggle ꯇꯧꯕ ꯈꯔ ꯇꯣꯉꯥꯟꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ꯫ But ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Government of India say after ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ, ꯊꯥ ꯈꯔ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ, in the process ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕ, changes ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯥꯒꯥꯁꯤꯅ 14 August 1947 ꯅꯥꯒꯥꯅ independent declare ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ 15 August ꯗ India ꯅ declare ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ after almost a year ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ NNC leader ꯁꯤꯅ Governor ꯍꯥꯏꯗꯔꯤꯒ government ꯀꯤ ꯎꯅꯒꯦꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ NNC leader ꯅ 1948 ꯗ ꯑꯛꯕꯔ ꯍꯥꯏꯗꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯣꯄꯤꯅꯥꯊ ꯕꯣꯔꯗꯣꯂꯣꯏ British ꯀꯤ represent ꯇꯧꯔꯒ sign ꯇꯧꯈꯤꯕꯗ ꯎꯅꯔꯒ Nine Point Agreement ꯌꯥꯈꯤꯕꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏ honor ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯕ꯭ꯔꯥ, ꯇꯧꯔꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯪꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝꯗ ꯒꯣꯄꯤꯅꯥꯊꯒ ꯑꯛꯕꯔ ꯍꯥꯏꯗꯔꯤꯁꯦ, "ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ honor ꯇꯧꯒꯅꯤ, ꯁꯣꯏꯗꯅ honor ꯇꯧ, ꯅꯈꯣꯏ ꯋꯥꯒꯅꯨꯅ" ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ after a month, ꯑꯗꯨ in the process ꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯋꯥꯍꯔꯂꯥꯜ ꯅꯦꯍꯔꯨꯅ ꯐꯤꯖꯣꯕꯨ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯣ, ꯐꯤꯖꯣꯕꯨ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯤꯖꯣꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯀꯂꯀꯇꯥꯗ Presidency College ꯇ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ By the very action, ꯑꯗꯨꯒꯤ action ꯗꯒꯤ ꯅꯦꯍꯔꯨꯅ, after he became a newly independent India ꯒꯤ Prime Minister ꯑꯣꯏꯔꯒ, ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ Nine Point Agreement ꯁꯦ dissolve ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ Government of India ꯅ ꯑꯁꯨꯝ agreement ꯃꯈꯩꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝ betray ꯇꯧꯕ, dissolve ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ 1948 da athum 9 point agreement se dissolve thaokre Government of India na. Aduga 1949 50 se irang haore eikhoi Naga area da. Aduga 1950 ga 50 se Phizo bo, NNC gi Phizo elect thaokre. Aduga 1951 da plebiscite haibase, Naga plebiscite haise eikhoi conduct thaokre. Asum thaoraga French athum lākpani. Aduga after that, 1956 da athum NNC government form thaokre, aduga 57, 58, 59 se NPC wui eina athum Naga People's Convention se, first People Convention, second convention, third convention form thaoraga, 1959, 60 da 16 point agreement se amuk lākhipani. 16 point agreement se karam lākpara hailaga 16 point agreement se actually Jawaharlal Nehru se 16 point agreement se ma sign thaoningdapani. He was not willing to sign. Mase kharap dao leipani. Pige haisu se irang se Naga area da se irang se leire. Adudagi se khara khambana chume haibase Nehru se, he was having some doubt. But eikhoigi marup mapang haiba tare, eikhoigi our own people, NPC da member oiba aduga Indian intelligence amana pikharise, pikharo. Asi sign thaopidarabadi, those are moderate who didn't demand full independent India, independent of Nagaland, nidaba kambuni. Athum makhoigi ajabadu thaopidarabadi, asi kambuna amuk Phizogi group da pungkharabadi, horen hena lukini hailaga, Nehru has given his 16 point agreement, athum 16 point agreement se athum jakhipani. Aduda yaraga, after 3 years, Nagaland statehood se inaugurate thaokre. Adu Nagaland statehood inaugurate thaokre, irang se leihaokre. Adudagi amuk after 1963, state se inaugurate thaokre, adu varisu irang thokre da. Nehru agreed to have the first ceasefire in 1964. 1964 da ceasefire se amuk Nehru se yaraga, ma ya ceasefire se phareni, adu ceasefire thamkharoni hailaga mase athum thamkre, aduga ma after some time ma shikre. After him, Lal Bahadur Shastri lākhipani, adu Lal Bahadur Shastri su meeting amasu phang Naga leaders ka phaminadringaida, Russia da shikhipani, aduga lālaga, horen Indira Gandhi na lālaga athum ceasefire se thaolaga, talk se haokhipani. Aduga 16 point agreement se Nehru was not totally responsible. Amalungda hailaga, athum eikhoi Naga gi role ga, intelligence gi role thaolaga thaokhipani. And then, later on, after some years, hujik Ceylon Accord se amuk lākre. Ceylon Accord se 1975 da Ceylon Accord lākre, adu matamda situation se yamna thikre eikhoi Naga area da. Adudagi Ceylon Accord se athum situation yam thikre dina. Adudagi eikhoigi and some sections of underground sina, athum Ceylon Accord se out of compulsion sign thaokre. But Phizo was not involved in Ceylon Accord signing da su yaode, 16 point agreement da su yaode. Adu oibagi, hujik Naga struggle, Naga history se, asum eikhoi confusion khara khara leisu, athum lākhipani. Adudagi hujik, why I'm saying this? Hujik se eikhoi se, there are so many developments are there. So many developments are there. Government of India has been dragging on framework agreement. Framework agreement se sign thaokre. Aduga framework agreement se after sign thaolaga, Government of India se they are not willing to take a final step. Asum sign thaolaga asum leihaora leire. Ceasefire se 26 years kumba chathakre. Framework agreement se 8 years kumba chathakre. And asida hujik se development se BJP government who has promised that within 18 months, Narendra Modi government na solve thaokini haisu last pass thaokre. Aduga BJP government ki chahi 10 sisu amuk lokadre. Aduga hujik opposition se khara movement se khara tongamba, strength tum khara tongamba, development khara lākre. Aduga ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯁꯨ ꯍꯨꯖꯤꯛ ꯍꯨꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ community ꯈꯔꯅ solution ꯈꯔ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ demand ꯇꯧꯕꯤꯕꯒꯤ, ꯑꯗꯨꯒ framework agreement ꯁꯦ pending ꯇꯧꯕꯒꯤ, ꯑꯗꯨꯒ some group ꯁꯤꯅ territorial integrity ꯁꯦ issue ꯂꯩꯕꯒꯤ, ꯑꯗꯨꯗ within ourselves ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯥꯒꯥ ꯃꯁꯥꯗꯁꯨ confusion ꯁꯦ ꯈꯔ ꯂꯩ꯫ Confusion ꯁꯦ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ issue ꯁꯦ, solution ꯁꯦ extension ꯂꯩꯇꯕꯤꯗ stop gap ꯀꯨꯝꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯎꯗꯕ, compromise ꯇꯧꯒꯗꯕ, ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ confusion ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯔ ꯈꯔ development ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ, my dear friend, ꯍꯧꯖꯤꯛ 16 point, 9 point agreement ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ, 16 point agreement ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ, Shillong Accord ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ leadership ꯅ ꯐꯖꯅ ꯂꯦꯞꯔꯒ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ framework agreement ꯁꯦ, ceasefire ꯁꯦ 1970 ꯒꯤ sign ꯇꯧꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ framework agreement ꯁꯦ ꯂꯩ꯫ Framework agreement ꯁꯦ ꯐꯖꯅ draft ꯇꯧꯔꯒ sign ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ, if we cannot understand and if we lose our patience, ꯑꯩꯈꯣꯏ patient ꯃꯥꯡꯂꯒ framework agreement ꯇ ꯐꯖꯅ uphold ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯒ, if you delay, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ side track ꯇꯧꯔꯗꯤ, ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯣꯏꯒꯅꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ, friends, ꯑꯩꯈꯣꯏ clarity ꯂꯩꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ patient ꯂꯩꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ determination ꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯁꯦ꯫ Framework agreement draft ꯇꯧꯔꯒ sign ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯦ, ꯁꯦ one of the best agreement that is ever signed with the Government of India. ꯍꯧꯖꯤꯛ to peacefully coexist as two entities ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ sharing sovereign power ꯍꯥꯏꯕ, ꯑꯗꯨꯒ uniqueness of the Naga history ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯕꯁꯦ point ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕ, ꯌꯥꯝ important ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ uniqueness ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯆꯨꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝ unique ꯅꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ceasefire ꯁꯦ ꯑꯅꯤꯔꯛ officially ceasefire ꯁꯦ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒ ꯅꯥꯒꯥꯁꯦ 1964 ꯗ first ceasefire ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ second ceasefire ꯁꯦ 1997 ꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ talk say more than hundreds of rounds of talk ꯇꯧꯔꯒ framework agreement ꯁꯦ sign ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯗ without losing our patience, without getting any slightest confusion, framework agreement ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯒꯥ leader ꯅ sign ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯖꯅ uphold ꯇꯧꯁꯦ, confusion ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯒꯅꯨꯁꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯗ compromise ꯇꯧꯕ, debate ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯒꯅꯨꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ Friends, I will try to conclude shortly. ꯑꯁꯨꯝ ꯕꯦꯡꯀꯣꯛꯇ ꯖꯣꯔꯥꯝꯊꯥꯡꯉꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯕꯦꯡꯀꯣꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ consultation meeting ꯑꯆꯧꯕ ꯕꯦꯡꯀꯣꯛꯇ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ, "My dear friends, my dear Naga brothers, please learn from the mistakes of the Mizos." Mizo, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯖꯣꯗꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯔꯥ ꯂꯧꯕꯤꯔꯣ꯫ You learn a lesson from the mistake of the Mizo. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯖꯣꯁꯦ fruit, before the fruit is ripe, we pluck and eat it. Learn from the mistakes of the Mizos. We have plucked the fruit before it is ripe. And that is why our people are left out in Tripura, in Bangladesh, in Manipur. ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯤ, ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯥꯒꯥ ꯅꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯖꯣꯔꯥꯝꯒꯤ, ꯃꯤꯖꯣꯒꯤ ꯃꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯇꯒꯤ ꯚꯥꯔꯥꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯂꯧꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯐ꯭ꯔꯨꯠꯇꯨ ꯃꯨꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯗꯥꯏ ꯄ꯭ꯂꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯁꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ, ꯑꯁꯥꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ, ꯇ꯭ꯔꯤꯄꯨꯔꯥꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ, ꯕꯪꯒ꯭ꯂꯥꯗꯦꯁꯇ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯥꯒꯥꯁꯦ, you Naga brothers are very fortunate. ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯥꯒꯥꯁꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯒꯤ ꯂꯤꯗꯔꯁꯦ ꯃꯤꯁꯇꯔ ꯑꯥꯏꯁꯥꯛ ꯁꯨꯒ ꯃꯨꯏꯕꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ in between the process agreement ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯥꯒꯥꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ elderly person leader like Mister Isak Suga T.H. Muivahna ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯤꯗ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯐꯩ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯦꯅ ꯕꯦꯡꯀꯣꯛꯇ ꯖꯣꯔꯥꯝꯊꯥꯡꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯤꯖꯣꯔꯥꯝ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯣꯃꯦꯟ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐ꯭ꯔꯦꯝꯋꯥꯔꯛ ꯑꯦꯒ꯭ꯔꯤꯃꯦꯟꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯇꯝ ꯂꯧꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯀꯨꯏꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯐ꯭ꯔꯦꯝꯋꯥꯔꯛꯁꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯖꯥꯠ ꯖꯥꯠ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯨꯚꯃꯦꯟꯁꯤ ꯁꯤ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯂꯥꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ It is not easy struggle. It is not an easy movement. ꯅꯦꯍꯔꯨꯅ, from the beginning, ꯅꯦꯍꯔꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯆꯦꯂꯦꯟꯖ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯤꯗꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯃꯥ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ from Nehru till today, ꯅꯦꯍꯔꯨꯗꯒꯤ, ꯖꯋꯥꯍꯔꯂꯥꯜ ꯅꯦꯍꯔꯨꯗꯒꯤ till Narendra Modi, ꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ? ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯏꯟꯚꯣꯜꯚ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ? More than 10 to 15 prime ministers involve ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯖꯅ ꯇꯦꯅꯔ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ, why I'm saying the Naga political history is we withstood the test of time and challenges till this day. ꯉꯁꯤꯐꯥꯎ Naga history ꯁꯦ, Naga struggle ꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ, because we have something, some right, right ꯑꯃ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ right ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯪꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ right ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ Government of India ꯑꯁꯤꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕꯁꯨ, Prime Minister ꯑꯁꯤꯃꯨꯛ involve ꯇꯧꯕꯁꯨ, they cannot destroy, ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯨꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒ ꯉꯁꯤꯐꯥꯎ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ Framework Agreement ꯁꯤ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯅ confusion ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯒꯅꯨꯁꯦ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯇꯣꯞꯄ agenda ꯍꯧꯖꯤꯛ some bright suggestion ꯈꯔ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯖꯠ ꯖꯠ ꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯂꯩꯌꯦ from different angles ꯀꯣ. But let us not get confused with ourselves with regard to Framework Agreement, and let us try to stand and uphold until and unless we achieve our final solution. ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ conclude ꯇꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ, my dear friends, Tangkhul is a big community. ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯕ, ꯂꯝꯁꯨ ꯆꯥꯎꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ, ꯍꯣꯏ, facing with all kind of situation. ꯑꯩꯅ request ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯐꯖꯅ lead ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯒꯥꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ, we expected them to lead all of us. ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ lead ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒ, ꯃꯈꯣꯏ side ꯇꯒꯤ internal problem ꯁꯦ ꯂꯩꯔꯒ, ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ lead ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯒꯥꯂꯦꯟꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯅ lead ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ, ꯑꯔꯨꯅꯥꯆꯜꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ, we cannot expect them. ꯑꯁꯥꯝꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ expect ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯤ when we come to South Naga, South Nagase, North East ꯇ South Nagase ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ expect ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨ South Naga ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, it is the Tangkhul brethren. ꯅꯈꯣꯏ responsible ꯂꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ leading role ꯂꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯖꯥꯇꯤꯁꯨꯅ follow ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ society ꯗꯔ, overground ꯗꯔ, underground ꯗꯔ, ꯈꯔ ꯈꯔ internal ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ But I want all of you to be careful, to handle it properly, carefully. especially the civil organization, the student community, the women, even the national workers, asisi khara careful taubiro. Aduga phajana ꯑꯩꯈꯣꯏ Naga ꯑꯇꯣꯞꯄꯕꯨꯁꯨ lead taubiro. Then one fine day, our brothers, big brother from Nagaland, ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ realize ꯇꯧꯒꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ South Naganadi ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ, when it come to framework agreement, ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯦꯞꯁꯦ. Be very clear, let us uphold this framework agreement in support of this framework agreement until and unless we get to the full satisfaction of our framework agreement when it is signed in the final Indo-Naga solution. Thank you so much. Thank you, Sister Rerin, for your beautiful number. Now we are coming to the end of the program, ending part, I mean. Now I call upon Kapani Lorho for pronouncement of memorandum, followed by Madam Chingreiti Lungharwo, President of TSL, and then message from Global Naga Forum by Miss A Boibila. Kapani Lorho. I will read out the memorandum for the interest of this congregation. Office of the United Naga Council, Tahanjam, Senapati Headquarter. Memorandum submitted to Shri Narendra Modi, Honorable Prime Minister, Government of India, by the Naga in Manipur during the 9th August simultaneous rally held in the Naga areas in the district headquarters of Senapati, Ukhrul, Chandel and Tamenglong through the Deputy Commissioner, Senapati District, Manipur. Honorable Prime Minister, sir, an earnest iteration for an acceptable and honorable solution to the Indo-Naga political issue in the true spirit of the historic India-Indo-Naga Framework Agreement of 3rd August 2015 at New Delhi. In the propitious rallies held today in the Naga areas, in the district headquarters of Chandel, Tamenglong, Ukhrul and Senapati, under the aegis of the United Naga Council, the Naga people in the present state of Manipur wish to register once again our collective sentiment and earnest desire to the Government of India for exercising its political will to conclude the protracted negotiation on Indo-Naga political issue in the true spirit of 3rd August 2015 Framework Agreement between Government of India and National Socialist Council of Nagaland. The United Naga Council, the apex organization of the Nagas people in Manipur, encompassing 20 tribes, reiterate our uncompromising political aspirations and strong desire for translation of the Framework Agreement into political reality for enduring peace. The signing of the Framework Agreement is well past 8 years, and we are aware that it has run into a stalemate on interpretation and accommodation of the principal issue of flag and constitution, which has been envisaged and implied in the Framework Agreement. We therefore call upon the Government of India to honor the Framework Agreement in letter and spirit by accepting the universal fact that sovereignty lies with people, and by the extension that the Naga national flag and constitution must be an integral part of the shared sovereignty. We would also like to place that the Naga people will not accept disintegration of Nagaland or any act that will adversely affect the interests of the Naga people while attempting to address demand of any other community. We can only state that such misadventure will have serious ramifications that will provoke further senseless violence with different communities. However, we wish to make it clear that any other communities living in the Naga ancestral homeland will not be left out of the final settlement in consonance with the mutually agreed upon the confidence. Having submitted the above, after several such earlier submissions, we hope that the honored and premier office of the Prime Minister of India will uphold the sanctity of the historic framework agreement for an enduring and peaceful coexistence of India and the Naga people. We conclude this memorandum with request to the Government of India to create the vital space for the final settlement of the Indo-Naga political issue with a sense of high urgency. With high regards and great respect, yours faithfully, signed by Angelo Ho, President, United Council, Vaideo Seksan, General Secretary, United Council, Asha Wangnam, President, United Council, Tawailu Newmai, General Secretary, Naga Women Union, Likan Lakson, President, All Naga Students Association Manipur, Anderson Maring, General Secretary, All Naga Students Association Manipur, Joyson Mavamu, Convener, Naga People Movement for Human Rights, SoO. Dated Thanzam, date 9 August 2023. Greetings, everyone. May the blessings of our Lord Jesus Christ be upon each one of us gathered here today. I seek the indulgence of our friends who could not understand Tangkhul that I will be speaking in Tangkhul. Leikashiya Tangkhul ruichamnaobing saikorali, aja akhashi phaningungluishit ngasakngaiya. Kaja aja ithumna khuishok kahaiya ngalang hi ithumwui mashunrin ningkhānwui vangna kaji hi phaningungsa. Aja ithum katongana khuishokmida, kala ithum katongwui seihā kasā, ngalang khuishokmi kahai, atam khuishokmi kahai, chikatmi kahai, kala seihā kasā hi ngahānkā khami zimiksho ngasāranu kaji hi hāngngai. Arui United Naga Council kala ANSAM Naga Women, NBMHR bingna ngarumlaga kapisang kahai memorandum chili Tangkhulnao, Tangkhul ruichamnao katonganala mayā khamina kaji sāda, longnao ithumbingna Tangkhul Naga Longwui azingli khamayā kachithei sāda, ithum Prime Minister li misangra, chiwui tui china kateo kashuka pāmige. Office of the Tangkhul Naga Long, Ukhrul Headquarters, 9th August 2023. Shri Narendra Modi, the Honorable Prime Minister, Government of India, through the Deputy Commissioner, Ukhrul District, Manipur. Endorsement of the Memorandum of the Naga People in Manipur under the aegis of the United Naga Council, dated 9th August 2023, to Shri Narendra Modi, the Honorable Prime Minister of India. An earnest reiteration for an acceptable and honorable solution to the Indo-Naga political issue in the true spirit of the historic Indo-Naga Framework Agreement of 3rd August 2015 at New Delhi. Honorable Prime Minister, sir, we, the Naga populace of Ukhrul District, Manipur, have undertaken a rally today on the 9th August 2023 under the aegis of the United Naga Council at our district headquarters to collectively voice out to the Government of India an earnest reiteration for an acceptable and honorable solution to the Indo-Naga political issue in the true spirit of the 3rd August 2015 historic Indo-Naga Framework Agreement. The Tangkhul Naga Long and its frontier organization of Ukhrul District, Manipur, as a federating unit, hereby endorse the joint memorandum of the United Naga Council, the Naga Women's Union, the All Naga Students Association Manipur, and the Naga People's Movement for Human Rights South. A copy of the joint memorandum is attached herewith for kind information and record. With highest regard and respect, yours faithfully, signed, President Tangkhul Naga Long, signed, President Tangkhul Shanao Long, signed, President Tangkhul Katamnao Saklong, signed, President Tangkhul Naga Wungnao Long, signed, President Tangkhul Mayarngalung Long. Ningshilāk haira. Greetings from Global Naga Forum. I stand here today on behalf of Global Naga Forum, and I would like to take this moment to convey the message and to the President and colleague present here. Global Naga Forum President and colleague, United Naga Council, Oking Tahamzam, Senapati. Solidarity message in support of people rally demanding for early resolution on Indo-Naga political issue. Dear NG Lorho, warm greetings from Global Naga Forum and sending our heartfelt solidarity to everyone gathered at the political rally. I hope this letter finds you in a good health and high spirit. I, on behalf of the Global Naga Forum, GNF, is writing this message to express our wholehearted support for the proposed peace rally on 9 August 2023 in all Naga homeland of Manipur state that seeks to advocate for a political agreement for the Nagas. The UNC rally comes at a time when the state of Manipur has been center stage of brutal killing and violence and silence from the government of India. In today's world, where division and discord seems to dominate the headlines, initiatives like these peace rallies stand as beacons of hope and unity. It is inspiring to witness individuals and organizations come together to promote dialogue, understanding, and a common ground for resolving political differences. I believe that a peaceful and inclusive society is built on the foundation of open communication, empathy, and compromise. The rally you are spearheading is a significant step towards achieving these ideas. It is essential that our community leaders and political representatives recognize the importance of working collaboratively to address the pressing issues facing our society. Your efforts to bring people from all walks of life together, transcending party lines and ideological differences, to demand a political agreement that serves the best interests of our people is indeed commendable. This letter comes as a formal endorsement of the peace rally and its objectives. The Global Naga Forum is committed to support the rally and spreading the word among our friends and colleagues. Once again, we extend our wholehearted support to you and your team for undertaking this much needed endeavor. It is our sincere hope that this rally will foster a renewed sense of unity and pave the way for a more harmonious and prosperous future for all. The Global Naga Forum stands in solidarity for peace and resolution of the Naga political issue and the rights of Naga. Stay strong and united. In solidarity, Chuba Ozukum, Convener, GNF. Kuknalim. God bless the Naga people and the Nagaland. Program khangachang vak mai ngareivak lāk haora ishi, khanaowa akhamang leidalei. Vote of thanks himang leidalei. Hi marāranglaga, yarui mangathān chaoranglaga ithum slogan jakshida vaorumsa. Ina "We demand" jiakha political solution jilu, "implement" jiakha framework agreement kaji khani nishi vaolaga, chiwui chili vote of thanks hi ishiwui TNA wui Vice President rākhuimiranu, chiwui changli, ithum katongali ngathankhavaiwui sokhami seihā hi SA Ramnganing, President Tangkhul Naga Wungnao Longna sāmiranu. Slogan vāngarumkhavai, ina we demand jiakha political solution jilu, implement jiakha framework agreement. Cho, vāhaosei. Ningsersei, ni pamda leibing lam. We demand! We demand! We demand! Implement! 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 Thank you. Ningshi haire, vote of thanks wui vang, Khuira RS Jolison, Vice President, Tangkhul Naga Long. Ngalei maleiakha na maleipaimana. Ngalei maleiakha shimkhur maleipaimana. Ngalei maleiakha society, ram maleipaimana, nation maleipaimana. Ngalei maleiakha politics maleipaimana. Chi ithumwui awo ayina phaptāhaokida, Naga Club na 1929 li, Simon Commission li, nathumna ithumli rāphākakhui thāda, nathumna ithumli rātheikakhui thāda, nathum tathuihaiakha ithumli, ithum mangli haimilu, mili mamisangmilu da misangkahai chiwui vang, chiwui chili ithum chili nganingda chi ungsungkhavai aja rāshungda ithum ngararda lei. Athang ngalānaowana laa sāmikahai, izarvana laa sāmikahai, ithum phaningungsei. Oinam chili, preinao khani, ava khani, ground li sipai mangāli nao pharātang sakta, kakharing eina khuli ngaleili phumda, kharing eina meili ruida, chiwui insult, chiwui kachipat karan kaphungva jikla laa sāshokhaida lei kho. Ishi Tangkhulnaobing, kala hiya law and order maningmana jihaokida political solution kharā phungra da recognize sāda political talk khirang kazat rālaga 2015 li framework agreement sign kasāna. Hi sign sāhailaga aruilangda solution makhuirāla, aruilangda final agreement makhuirāla pamda lei. How long do we have to bear the insult? Hithāda kachipat karan kaphungva shida. Hi realize sāda i nganingkarāna, aja iwui makapen, iwui ningkachāng, Government of India li hāngshok phungda framework agreement hi thākha implement sāmilu da iwui saruk zanghaida realize sāda rāzangkahai ithum saikorali Tangkhul Naga Long United Council wui shong eina ningkashi tarākha phongshokda lei. Khanao khanālila, longnaona, ithumwui ngalei ngakhavai vangda ithumwui maram leira da, kahoda atam tharanli, aja kashok tāda, ningyāng donglāk eina cooperation milu da hāngngai. Marāra mana khalei ngasotnaobingli, khongnainaobingli unghāngmilāklu. Ajava nawui vang eina, na kashokna mi hiyākha kharāna. Hi pangshap kho. Okathuili ngaleiwui vang sheba kasā, ngalei kakānwui vang thikhami, ngaleiwui vang service khamili mai kameida khi leikhala? Aja ithum ngalei ngakasāda rāserkahai ithum saikora, ithum khalatta langsosei. Ithum khalatta khayākasei. We have made a history. Ithum history semhaira. Aja hi history na. Chieina ithum khalatta, ithum masotheimana, makhangkatheimana. Ajava ithum khalattawui vang ningkashi sāda, ringkaphā sāda, ithum akashida pāngkapi sersei. Cho. Thank you, katongali ningshilāk haira, ara hithāra. Ithum memorandum hi ishi United Naga Council na thānra, chiwui chili President, ishiwui Tangkhul Naga Long zangra, chiwui chili Tangkhul Naga Long, Tangkhul Naga Wungnao Long President zangra, TKS President, Tangkhul Menglā Long President, kala Tangkhul Shanao Long President, United Naga Council team li thānlaga, Deputy Commissioner office li kālaga memorandum sāmisang haora. Ithum hāngkashok eina, ithum hāngkashok eina disperse sāhaosei. Kha, chi ithum hi kupkasangwui seihā masāranglaga, ithum slogan akha vaora. Slogan chi vaora kho, pāng ngating sālu. Ina Kuknalim jiakha, yes, Kuknalim. Kathum china vaora kho. Tui akha hāngra. Ina tui hānglaga, tui kupkahaili ina Kuknalim jiakha, yes, Kuknalim jira kho. Katonga ningkāmi sālu, please. Indo-Naga political talk hi Framework Agreement li base sālaga, kathakwui alungli kupsangmihaoranu, Kuknalim! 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 Thank you. Ningshishi haira katongali. Seihā sāsa. Proho Jishu Khristali shitkasangla, kala kachihānla ngarumda angayung honkhui kahaiya yurwui movement hili ngasunlaga aja apam hili kala ngatei ngateida district headquarter bingli People's Rally Framework Agreement hi Proho Jishu Khristana zangkhami chiwui alungli Naga miyurbingwui kachot kachāng sipkasā khangashei saikora hi ngavāda khuida mikumo akha kharing thāda ringvāshap khavai da Proho Jishu Khrista nali chihānlaga ithum tui akha kala laa akha eina Proho nawui mingli ranyei semkahai United Naga Council na makhokmilaga district wise eina zatda aja Tangkhulwui leiha district headquarter hili ithum kazip haira. Proho Jishuwui mingli ithum tui akha eina nali misang haira, wuklungla misang haira. Proho nana sāpaimida khuisangmilu. Nawui sokhami chi, nawui rao, kala nawui yur nana phāshokmi kahaiya Naga ithumbingnala richanglāk eina honda khalei atam hitharan hili Prohowui lukhamashan leikashi ithumli kasamphang ngasakmilu da poluishitda lei. Hithāda sāda hikathāwui ranyei hili rāngarummi kahaiya iwui naongarābing, ishāchon ishāmei, ishāva ishāvā ngarābing, saikora ichichāwui ngalang yang pinglaga atam khuishoklaga hithāda imayak Naga yurwui vangna da ngaphai sisi eina rāzangmida ithum kukka yangda kasāwui alungli singkā kahaiya program hiwui vang Prohona ningli ningshi haira ko. Mathānluishitra, Prohowui thankhami yangkhami ithumli arui kala khanao eina tangda leimichinglu. Thankida leida khalei kala shurkida leida khaleiya leikashiya shitkasang khangarumma ruichumnaobing ithum saikorali chingri kahai Manglā Kathara china mayurmichinglu da Jishu mingli seihā sāna. Amen.